Alak batak percaya kepada Tuhan Yesus. Paradigmana sian upama. Ai mangulu di upama do alak batak. Ido jamitan nguluna upama. Tua mana dolok matukot to siya lagudi. Napinukan na perjolo, ningutan na perpudi. Itu dah. Mulu tua na dolok na nirok na imam membuka dalan. Sakuta saat tu dia. Jadi menurut buka dalan sudah pahupuku anak koku hudok mak ihutum madalan nah hudalani nah husosore nah hubukai nang manipak koda ala narangat tu sio adong isiak ke uluk adong isiak ke babiat adong isiak ke bodat adong isiak ke dia. Jadi alak batak mangulu sian filsafat na do alak batak mang. Sahasan isu lumah satu betian saat mahita mangulu saat kita tupang gabiah matutu namutu ala namolo saat bisu di tu betian berarti nggak mau itu ngani lautan itu pinitao masudia kajol mapai mau ai dia do enggak jauh muelu borngi dang do pesanona sului sunadok kempon, sunadok dia, sesudah alogo, sesudah bintang daktarida, apalagi bulan. Jadi matang yang sasa ni solo mayat saat tu betian. Kau saat tu betian setiap solo nang marlayar.